Bono first Tipra Mothani chini party leaders tai ADC administration ni CEM, EM, MDC rok bai tai chini bwrwi motha rokni netritwo rok khaimani bai chwng tini ekta alochona bo khailaikha. Main alochona chini point kwthamo. Kaisa wngkhlai Damsora ayang chini kisisa disturbance wngkha, abono chwng jotono alochona khlaikha. Tai chini Chakma rok je boi oro plot khaimani, plot no tamo hinwi Bangla bai, sorojontro hai khe khlaimani, utei rokbo chwng khula khuli salaikha. Ebong ADC administration bai chini party ebong jonosadharonni relation bai wngnai bwtwi rokbo chwng khula khula alochona khlaikha, chini idea no chwng interaction khlaikha, abo khna chwng statement no swnamwi norokno khobor riwi chwng press meet khlainai, ebong bono final decision haino wngkha tabuk ang sagraliya, khna chwng sanai. Ebong abobo chwng muchungo je chini je resolution chwng khlaimani, o resolution phano ekta workable ebong bo khub constructive wngnani bagwino chwng abo o kokrok swnamwi abo chwng statement no swnamwi tongo. Boni bagwi ang norokno bo kha kaham rwo, norok phaikha, especially norokni je age group o norokni future bright wngnani ang muchungo. All the best, ani wishes, ebong norokni career teibo agur thung bo muchungo. Hambai.